Watsungizila madi mudungo harumwa zindzia za Ahma Media, Chaîne Libre des Comores, pvamoja na zimbawa za matangazo ziliwa wasi, fungatsana pvamoja amani na usalama nasi mwendeleni. Suku ya vuzuzi fumontsi ile isifika matarehi 17 au 8 ya mai iliyamba pvwatezwa match ya basket harumwa istadi ya Misiri baina ya Ushindzi ya Wani na Iwusoni ya Mtsamdu. Siku iyo pvwaidjiri dégâts ziliyamba zo zidjiri kazidjiri de harumwa hoho basketini wana be zi dégâts zidja zidjiri de hunu mavareni iliyamba nisi préciser fete wanatsa wa Wani iliyo amba lera wakore piliye Wani wafanya dégâts ziliyamba tsi dégâts shashi, wafusu magari, wamenye nyumba, i Hôtel Papillon iliyamba ya Minadzini Shitsangani, yiremwa mawe yihodzewa. Vavo shitrendwa reshini wasi Ahma Media, ripvendze siku ya leo, rije rishilani, tsena rishilani mangavu mana malangadzo yani dangadzo yo fair play. Dangadzo tsuka mvala ma mutru iliyamba kakavwa dangadzo, lazimani ape zitambu ziliyamba zidjiri apva li dangadzo. Ntrongo yanipveta, yanivele havani leo, nije mana tsisikitia katukamba tsiono maparents, mana vani parent, tsi paka ili avale de âge, parent, de iliyamba umdzade, iliyamba adzawana. Tsiona vasi commentaire maparents, iliyamba zizo ziliyamba de wazirongwao. Wanyu kamwistaki maparents, simwambiani kamwistaki maparents, mana kavasi mutru iliyamba aparo pvendza mwanahe, arongola amba le bandit, kavasi mutru iliyamba aparo pvendza mwanahe, arongola amba ule mlevi, kavasi mutru, au kaparo pvendza mwanahe aka na zile. Pourquoi wanyu iliyamba wanyu wadzade, iliyamba muna wana, wana wanyawe, wafanya ntrongo deni, olio kamba wanyu muzunge solution, muzunge ndzia za ukamba wana wani, lazima wapare hukuma, wasifanye tsena ntrongo de zini. Mana ntrongo de zini, zini zamu ufanyishiha, zini nkondro ya miji na miji. Pvwa wantru iliyamba wasirenga, wanyesa ukamba wale Ahma Media wana, wami kweli shide Mutsamudu, be wami Washwani na djau. Wami shi Mutsamudu, be wami Washwani na djau. Ifami zangu nyengi za Wani na djau. Vavo wami tsina upande, amba vale amba tsina upande, parce que je suis de Mutsamudu. Non, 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 non. Mana ta wa Mutsamudu iliyamba afanya, lazima na hukumulwe. Ile para ntrongo zini zisike tsena. Nisimwambiani watsungizila amba de murangaliao lera zini harumwa zindzia za Ahma Media, Chaîne Libre des Comores. Kwa baro makazini pvamoja na zimbawa za matangazo ziliyamba riparanya pvamoja lera zini. Nisimwambiani ukamba harumwa i Océan Indien. Nisirongoa hausu harumwa Océan Indien. Ntsi ya amani na usalama de ya masiwa ya Komori ya mararu. Iyo mutru sholala pare na baraza nahe taukushe. Abwana mlongo wahe alala taukushe. Hawa ya amani na usalama de wantru iliyamba de walo nayo. Par contre, harumwa i Océan Indien, yo kasikiri. Hunu mutru sholawa ilera yontsi ya shifiwa na tamani. Risisho huzura amba wanatsa wani iliyamba de wafanya ntrongo ini wani wanatsa. Wani entre ya 16, tsamina amba pvatso moja para 30. Wani wanatsa titi. Na wanatsa titi, lazima ni kamba wandisa ufanya madhambi. Lazima ni kamba wasi ya maparents, mana wami parent, j'ai des enfants aussi. Wasi maparents, rihukumu ntrongo ini isifanyishe mana leo, unu de wa mnyawe. De afanya, umona amba afanya mbovu, umrema sama, usifikiri amba waho na dja wa protéger ha, uka protéger ha. Mana unde mwandzani wahe. Unde mwandzani wahe. Wanatsa wanu wafanya mbovu. Zini mbovu ndo wasifanya. Wanyu maparents miliyo, mana misoma zi commentaire, misoma zi commentaire. Wanyu maparents miliyo, musireme masama. Wanatsa wani. Mana wanyu mfikira mavalo wanyu wahifadhiha. Wanyu kahifadhiha. Ini ntrongo iliyamba lazima ni wasi rihime. Riwane na ntrongo ini. Nkondro ini ya paro wana kila handa. Baina ya wana muji wa Wani, na wana muji wa Mtsamdu, ta Waziri Sarkozy, ya mamera, wa Mirontsi, wa Mtsamdu, wa Wani, wahimi médiation, wasirika, ta i amani ni parohana. Harumwa wanatsa wani, pvwa akaremwa Mtsamdu, amba mwa Mtsa Shiwani, be wotso Shiwani, wo mwana wangu, wo mwana wangu. Aremwa, Jessica sur place awaka, wangina aka sur place, kusema yo nkondro ya wasi na wasi da kushuka tsena. Olio kamba lazima ni riyase wana wani, risihima, risiwatilia nguvu wana wani. Hauka ba vale, zintrongo zini zirengwa zitulwa sura yangina kamwe. Non, narilishe zipolitiki mbali. Politiki yo nela mbali. Wawe Mufida Salim Mari. Moi, je suis pas là pour la politique. Wami tsavani ya shindru shilamba de shahidjiri. Shindru shahidjiri, wana tse iliomba walawa harumwa match. Lera lawa match, match idjiri nkondo. Inkondo iyo wantru wakamwendze hunu, iwapasa havi. Lera zini niwambia ovo mwananyatru Shitsangani, Kasim, wo mwamtse iliomba akadze he pareni, Comores Telecom, harumwa maparapet, lera zini vani colonne vertébrale ivundziha, zikoti zivundziha, zimorphine zahombwa harumwa 3 millions komo, ne douleur kaisi lawa, ta zilera zini vani nimwambianyo, ta tsaruka mwamtsao aisa awaswili harumwa shisiwa sha Maore, wo amaututu. Lera zi, wakafanya ntrini, akarumwa match ya basket. Yo de mana wami leo niregiao vani. Nambia mapara, mana wami soma commentaire. Iliomba wanyu mapara, mana wengine wo iliomba ndo wetele wo wani. Mapara wani. Iliomba ndo wetele yo. Na mujua mabao yo tsi ndjema parce que yo nkondo ya wasi wone rimélange pia. Wani Mtsamdu, Mirontsi, pia rimélange pia. Wami tsina wananyangu iliomba wana wani. Tsina famille zangu ziliomba za wani. Tsizo kalera ziza shika Mtsamdu zafanya ntrongo na ruwazi. Uridi alamba wao katsu kalera zinenda wani nafanya ntrongo wa ruwazi. Wanatsani nserekeza fete iliomba ndo wafanya shitrendwa shini, wani tsi wanatsa tsami namba maha 30 wapara. Wani mwa wanatsa wandisa maha 16 uheya. Wanatsa nofanya dambi. Lini dambi iliomba ndo walifanya. Pourquoi wasi iliomba risema tsena tsama? Olio kamba lazima ni rihime, riase wanani, rihime, rifanye ntrongo wana wani wapare hukuma, iliomba waja waregeza, zitrongo zini waja watia nkondo ya miji na miji iliomba wantru iliomba taka wajite nkondo namba ni nkondo jeje, au ini nkondo jeje. Yo de mana mi leo, nafetsa nishe vani, tsitambiha. Tsitambiha, tsina tsitambiha mangavu. Lera naona mana wa momo ngia vasi commentaire musipara zimenaces ziliomba de zilio. Oh, vale wami ukibukaza ikesha ire mwa. No, tsi de halo. Ye tsi de halo. Wasi wakati wontsi kufanya na bejo wana kaziani. Rakusha ri vandure mbo, raporo na domona va machandu bali. Ntrini karafanyo, relief. No. Yo de hava dangazo yofanyisha. Usinelewa. Yofanyisha va dangazo. Vale tere van kaza tire mwa vavo lazima ne para mshinatu, no, yisi de halo. Urema uja mtu urema, mushtaki vwa sirikali. Au enda uone umuji vwa hukuma izo lomba zofanyisha. Be wami tsisikitiha, sibuza mwambela ma tsisikitiha. Katika amba tsiwono mapara. Mana vadu nduka asijambia mbala mba vale, waye ana 16 ans, ata mwana vawe tsi para, si waye para waye mzade. Mana ana wana vawe para waye mzade. Au ana 18 ans vala mba no. Wanatsa nofanya halatu. Tsena wafanya halatu, na ini halatu ndziro, iliomba wasi aha mamedia, risiambe sirikali huka, amba wanatsani halatu iliomba de waifanya, na ami nshishwa na wawani wengi iliomba waniri, wanambia ukamba, wao kawasi radhi, na wanatsani ntrongo ziliomba de wasifanya, na wasimia wapare hukuma. Vavo nisambia, ya mapara, na mwangalia vasi commentaire video naifanya ya huku, mwangalia si commentaire, musijua wantru wao, wa commenter wo mapara, ino amba wana na sha wana, amba wao katsu vendza wanao, warongola amba wanao mabandi, na wao wanya wafanya ubandi, waswari mesama, na udailia mavale urile haki. Wenye magari yani wamenyiwa na zinyumba, watujua rwezi, warunga alhamdulillah rabbil alamin. Risona vasani wanatsa tsi dongio masera. Yo ketsu ka, amunga maitsu katu. Wani tsi wantru ilamba wasishonto itsuko yontsi. Wani tsi wantru olio kamba wanyu muhime mtse solution. Musihima les menaces les zilio Facebook na zile. Vavo nisimia. Nawambia wadzade wa Mtsamdu na wawani hukamba zini zahijiri haupesi muhime. Haupesi muhime mana zini, ituzazimize maba madziro, mana mahabilio halio, ini nkondo yetu jao, na inkondo iyo, ketsu kanyangu. Haupesi muhime. Musijua wana wanyu ilamba de wafanya zitrongo zini, na kavwa Mtsamdu walio wawamba wafanya. Wahukumulwe. Na kavwa wawani ilamba, mana wawani yose na wami tsina certitude, mana tsa wani, mana wami vani leo. Lera zimva na hima vani, tsima wa banara, wani viri vani, awe banara iyo. Amba djeli kamba wami tsikana jao na azi zao. Yatsu kamba tsifanya na sha unyombe urde wao beno, tsaifanya, parce que wami tsona amba pourquoi ndo ngo bwende melo mamtsa. Anu muhote mana tsika uju banara, tsika uju hao, ala o kakanona. Na tutswa tswafanye tsifanya, na sha utsuvutsu mawe, nsi be yo tsona amba yo ketsina, yo solution. Yo solution tsuko yontsi. ya ukamba wala mawantru wadje watiane damu, watoane roho, na zile yetsiyo. Yetsiyo tata hata mana, wanyu wawani kamatsukubali, mwafanyiwa zo ntrongo ridezini, mwafuswa magari, mwahima, mwafuswa magari, mwilamba takamujita, ntrongo amba mwafuswa ya malago yanyu kamatsuvendza. Yo nde mana niregeyao, ha mara ngina. Nambiye maparents, ili yamba nde waliyo washindanao, hapva zi commentaire. Wamenaceo, hapva zi commentaire. Namulishe be izo tsi ndjema. Tsena tsi ndjema, nkondo yeka ina hairi, na intsi yatru ni ntsi ya amani, na usalama, na uwana watru tsao, wandisa uheya, na ushonga ule amba tsi ndo, tsi woka uka na amani, na usalama, vavo, narende mbio ha haraka, rishinde, riwafunde, wana wani, wadjuwe walawe, harumwa ya mashakani, mana kavwasi mtru ile amba parovendza, mwanahe, afanya mbovu. Wawe mana ntrini wa mnyao ile amba afanya mbovu, usimwankuraje amba ile ndjema. Na wo kusijua amba vale waho, keparanya. Mana unu mwana unu afanya mbovu, una sidunga mana na waho na djaube. Mwana waho tsoona amba ile bon exemple. Be ivo ile amba uona amba mwana unu ile amba dakona mwana ho, afanya mbovu, umlagulia umhukumu, waho tso ile amba ile tsi ndjema. Yo nde mana leo, nadja mbele zanyu, nidje nilague, nimwambieni hukamba zo tsi ndjema, tsena zo tsi ndjema. Mana vantru wale amba, harumwa ishindo shinja Facebook. Mana ini msomo de lile vani. Vantru wale amba wana ucommenter amba vale, wo djona djo commenter. Wo commenter mana watsa commenter nadja washilwane. Tsi nde halo. Vani lazima ni rifundane vani. Ndjema na mbovu. Mwana wo Kasim, mwananyatru wa Shitsangani ile amba wa ahodzewa, aremwa mawe. Lerazini vani wadjamaze wasena mbio, awe kamba déjà lerazini vani aisa waswila wa shitso sha Maore, mana zimorphine zile amba nde, zile ohomba rumilo zo tane douleur qu'est-ce qu'il a lawa. Unu afanya ntrini, unu akarendeni mtru. Risiregea mara ngina rambe sirikali hukamba intsi yatru ini ya masiwa ya Komori yani ya mararu, yani masiwa ya amani na usalama na wasi karisiradhi. Tsena karisiradhi, i sirikali mwalishe i amani na usalama ini rilio nayo harumwa ya masiwa yatru yani ya Komori yalawa. Vavo wanyu nde mlio na lijukumu libwavu i sirikali, ne amani na usalama. Wami tsiono wakati watru. Wakati watru rakudjua rika plage lera za l'école, rika Moroni lera za l'école, marehemu Capitaine Sombe kakorva nafasi, rakosikwa, rihedzewa gendarmerie, au riveluha la police, rende ripinisewa, ala karakona para watru adjamba jardailia. Rakolishwa rifanywa zipiniso za lazimani. Vavo nde mana ilio mansira ya mapara, na wambie mapara. Hukamba narilishe wana watru wahukumulwe. Mana nakakaralisha wana watru wahukumulwa, vwatsuka ndziro ranazini. Vavo kila mwana ilo amba afanya. Lera zimani Mtsamdu, wenye magari, kawasikirwa shitaki. Wasenyesha kamba bora Iran wasoma hitima. Iyo tsi ndjema tsena. Kawasikirwa shitaki. Kila ilo amba wala lazima na washitaki kawasikiri. Wasoma no, bora Iran risome hitima. Na iyo hitima, iyo tsi ndjema, wolu wana trida avenir ya tria meso. Wana so wacha isoma hitima. Isa zwasikira hitima, yo dunga haki. Na wani nde avenir ya tria meso. Yo nde mana la tsoji. Nambe ha haraka. Wanatsa ilo amba nde waka. Na mudénoncer wanatsa wani. Mana watsudjilwana. Zi caméra, vwa caméra papillon, vwa caméra Comores Telecom watsudjilwana. Vavo haraka mwavele wana, musiwatsitse. Wande watru wana. Musiwatsitse na mwoto wanatsa wani, wapare zihukuma zilo amba nde za wala zamani, ile pare wasirépéter, izi ntrongo zini, zilo amba nde wasifanya. Haumaliza suku ya fumontsi ilo amba zidégâts zo zifanyishiha hatru hunu Shitsangani. Minatsini, wasi Ahama Média rarenga zi micro, vwa wantru ilo amba wasitafsiri kalita ngina, nde wananyatru wa mirontsi, vwa baadhwi ilo amba wasitafsiri kalita ngina. Wasi renyesa uka, amba karisijua mana wanatsa wani lera wafusa magari yani, wao wangia nde mirontsi. Riyenyesa uka amba karisijua amba wani wa mirontsi, au wani wa wani. Mana wasi karaka na usibutifu tsuko yontsi. Mana wasi karaka harumwa basket. Wasi karalala malagoni hatru. Vavo karisi na wani wangia nde mirontsi. Paraît que vous, wa mirontsi, lera lo amba vwala wanatsa washafanya dégâts mirontsi, wangia nde Shitsangani, wani kapsijua amba wani wala wa nde Mtsamdu, wala wa nde Shitsangani, mutsorongoa amba wani, mutsorongoa ndani narongoa. Be volu iyo amba ripara usibutifu, Amba wani wa wani, ritsirongoa pvanu wa wani. Ala katsudjo uzisi amba wani wanatsa wa wani. Tsirongoa ba ndo mudjo wani pia be wani wanatsa, baadhwi za wanatsa wa wani, ndo wafanya ntrongo zini. Na wa wani wa wao, kawadjiviwa na zini zilo amba nde wanatsa wanu wazifanya, mana wao kawatsupvendza wana wao wanafanya mbovu nde zini. Ye nde mana niregea oha mara ngina. Nambia maparents wa commenteo mbovu, wa cautionner ntrongo zini. Zini kapvatsi image zilo amba c'est truqué. Mtsodjo mwende ha docteur Abdullah mwaone shibaka shahe tsamina amba shifanya lera zini. Mtsodjo mudje hunu Papillon mdjo angalie mlongo ya Papillon. Mtsodjo mudje Minadzini hunu mwangalie magari yetu para pvasa rasa kafanyiwa. Yafuswa. Iyo nde preuve mustahao. Mdjo mudje mzone. Zizo wasere tuzufusia magari yayo. Na Mungu afanya zahe mana, alhamdulillah rabbil alamin. Lera iyo wanatsa wafanya dégâts, wanatsa shitangano lera wahima, wa Minadzini lera wahima. Wo wangia Mirontsi. Wakuwa zunguha. Djelo kapara tsi kamba iyo bala ngina, lahima tsena, iyo nkondri yangina, ila amba iyo tsi nde ritsahao. Ha mara ngina si ire sirikali, na wambe sirikali amba mwa madhwamana, na i amani na usalama, harumwa ya masiwa yatru ya Komori. Mwa madhwamana ya amani ini, muhifadhwi, mana na kaka mwahifadhwi amani ini, wanyu nde mlio na lijukumu la wasi maranya, vavo nde mana rimiani oha mara yangina, i amani na usalama unu rilio nao harumwa ya masiwa yatru ya Komori, i amani ini, i conservewa, rike wana, ta wana watru na wadjuhu watru, wadje pare i amani ini ilio, amba nde ipepeyao, harumwa ya masiwa yatru ya Komori, amba harumwa masiwa yatru ya Komori, zilera pia mtru djo lawa, uvingi ne saki yaho, kupara mtru hagressé, kupara mtru hauharashea, kupara mtru haurengia telefoni. Haintsi nde pvo ilo amba nde amani na usalama, na tsiani amani na usalama, vwa watoto tsanu waheyao, watsa watowe i amani ini, vavo nde mana rimwe interpellé no i sirikali, hukamba wanyu nde madhwamana wa i amani na usalama wa ya masiwa yatru ya Komori, na kamulishe amani ini na usalama, vamodja na wasi maparents, wasi maparents na djau, ra umo na djau, hayi utria i amani na usalama mana, katika amba tsiono wangu mwana afanya mbovu, lazima ni wangu mwana ni mdénoncer, lazima ni wangu mwana ni mhukumu. Isikamba namba unu nde wangu nisimprotéger. Mwana ilo amba afanya zimbovu zahe, lazima nikamba vale, waye ahukumulwe ha zimbovu zahe, ile pare wangina asubutu aregeza tsena zimbovu zini, zilio amba nde azifanya. Risizia vavo, na umvoshela marahaba uwaziri wa unadjana na sport bwana Djaffar Salim Alawi, l'homme de la paix, ilio amba zini pvo zaidjiri. Waye kazi ya be areme mbio ushika hunu Ndzuani, aja jua amba zini ntrongo ntrini, na horegea rimwambie waziri hukamba hatsungilie ha uzuri i fédération ya dangazo lini la mihono, la boli ya mihono, hukamba hulawana na interview ramfanya na udoyen fundi Musalam, siku ya leo rielewa ntrongo nyengi, hukamba harumwa zi fédération zina harumwa zi ligue zini, wengine wa wantru walio vani, wo wana zi équipe zao, vavo kawasipvendza sanction yao majury yafanyiwa, au équipe zao zafanyiwa, na iyo tsi nde vahanu ilio amba dangazo lini litswenda mbeli, mana risona en football, pvo ka sanction, pvo djo funga équipe, pvo djo funga ma supporter, ntrongo zini zilo amba nde zafanyishiha, harumwa i basket ka rapport zona zafanyishiha, na huregea, rimwambie namba, wami je suis pas là pour la basket, mais je suis là, ye zidégâts zilio, amba nde zafanyishiha, za magari yafuswa, ilo amba wantru walo fuswa magari, kapvatsi to moja ilo amba aka basket ini, labda nde yafuswa Alkitwar ndo waka, labda ndo waka basket mbe, hunu Minadzini Shitsangani, Minadzini hunu, kapvatsi to moja ilo amba aka harumwa basket, na waye apara udziro mangavu mana amenyiwa ligari, amenyiwa lidago, risizia rabuzi vani, ta wakati wangina, wa alaikum salam.